Na, qhov no kuv yuav hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob, hnub no kuv yuav tuaj kho tus yawg laus no nws mob. Nws mob no nws mob ntshav siab nce taub hau, lawv hais tias muaj ntshav tuag ces lawv phais nws ib sab taub hau qhov no lawm na. Ces hnub no lawv phais tag lawv kho nws tawm los mus tsev, nws sab tes, sab taw, sab laug no nws tuag lawm na, nws tuag tsis muaj zog tsa tsis tau, ua tsis tau hauj lwm, tso li cas nws nyob li cas xwb. Tiam sis hnub no kuv yuav tuaj kho rau nej ib tsoom saib, nej twg twg muaj tus mob zoo li no los yog hais tias kuv kho tau tus yawg laus no hnub no nws sab taw tshais tau ruam lawm, tiam sis yuav kho li ntawm ib ob hnub mas ntshe thiaj yuav maj mam mus taus kev na. Mas nej ib tsoom saib nej yuav los saib rau kuv kho na mog. Nej cov tuag tes tuag taw ces nws tsis muaj zog mus kev lawm, tes taw tuag lawm ces yog vim nws cov leeg no na. Nws tej leeg pob tais no nruj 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 ces txhav tag lawm, ces nws mus tsis taus kev os. Ces nej zuaj ces nej yuav los mus zuaj rau tej leeg no, kho rau tej leeg no nws thiaj li zoo, nws thiaj mus taus kev. Hais tias laib os, sawv daws thiaj pom. Laib los tuaj zuaj tau peb hnub no mus tau kev, mus tau kev tab sis mob ntev dhau lawm ces txhav, txhav li cov niag, cov leeg tsis tau muaj. Ces cia hnub no mus ib hnub thiab, tag kis mus ib hnub seb zoo cas, tau xwb xwb. Mus tau kev xwb os. Qhov tias yus paub, yus paub, yus tsis yog nyuam yaus, yus paub, yus paub tias yuav mus tau mas yus thiaj mus lawm. Koj tsis tuaj, kuv tseem muab kuv sab ceg no ntaus, ntau, muab ntxeev tso mam li sab tes no. Pab pab niam me, koj so tes mus tag so. Hnub no nws ntxeev taus, nws sab caj tw no nws ntxeev taus. Zuaj tsuag tas yog neeb mam coj mus ua neeb. Nws khwb tswg kiag, plab khwb tswg kiag. Lub niag ntawd, qhov no qhov muag kiag os. Qhov hauv qab. Me nab nyob twj ywm mas. Cov khoom lawv xa mis xa ub xa no tuaj ntau ntau, kuv tseem tso nraum zoov. Nco ntsoov txhob plhws saum qhov muag. Qhov muag no txhob koom, qhov muag no mas nws tuaj sab tom no thiaj zoo, nws zij sab no. Nej ntsia cov neeg mob tes mob taw tuag tes tuag taw, nej sawv daws yuav los saib leej twg muaj tus mob zoo li no, txhob siab deb, nws yeej muaj nws tus neeg yuav pab tau nej, kho tau nej na. Ua neeg nyob, yog nej ntaub noj ntawv haus tsis tag ces yeej tsis ntshai kiag, nws yeej muaj nws tus kho tau nej. Ho yog tias nej ntaub noj ntawv haus tag nej los nyob txij ces peb txawm txawj mus li cas los